Items view list accessible output 214. အားလုံးမင်္ဂလာပါကျွန်တော်ဒီနေ့တော့အပြစ်ခဲဝါဒနာပါတဲ့လူတွေအတွက်ဂိမ်းကောင်းလေးတစ်ခုနဲ့မိတ်ဆက်ပေးချင်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဂိမ်းကတော့ offline ဂိမ်းပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ offline ဆိုမဲ့တော်တော်လေးဆော့လို့ကောင်းတယ်အာသူကတော့ 2D ပဲ 3D တော့မဟုတ် offline တော်တော်များရဲ့ပုံစံပဲ offline အပြစ်ခဲဂိမ်းတော်တော်များရဲ့ပုံစံပဲဒီကောင်းကတော့အဓိကတော့ဒီgame เนี่ยအကောင့်နေနဲ့ပြည့်ရမယ်အဲ့တော့ပြည့်တဲ့နေရာမှာဒီ game ကတခြား game နေနဲ့မတူတာပါလဲဆိုတော့ကို့နောက်ကိုပြန်ပြီးလိုက်တဲ့နေရာမှာကိုကခုံပြီးသွားရင်သူကလည်းခုံပြီးသွားတယ်ဒီကို့လှုပ်ရှားတဲ့အချိန်လိုက်ပြီးလှုပ်ရှားတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့လေဟိုတခြားဟို game တချို့ game view ရိုးတွေလိုမျိုးကိုကခုံပြီးတော့သွားလဲသူကဒီတိုင်းလေးပဲထောက်နဲ့လိုက်နေတဲ့ပုံစံမျိုးကို့သွားတဲ့အချိန်သူကလိုက်သွားတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့လေပြီးတော့နောက်တစ်ခုကလက်နက်တွေကလည်းအာကိုနဲ့အတူတူပဲရတယ်ဟိုမှာပုံစံကို့မှာ shotgun ရှိတယ်လို့ဒီကောင်ဒီမှာလည်း shotgun ရှိတယ်အဲ့ဒီပုံစံမျိုးလက်နက်ကလည်းအတူတူချင်းပဲအဲ့တော့ပို့ပြီးတော့မြင့်မြတ်တက်တာဖြစ်တယ်ပေါ့လေ game ဆော့ရတာဟိုတချို့ game တွေလိုမျိုးကို့ဘာပဲအနိုင်ဆွဲပုံစံမျိုးမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ဆော့ရတာပို့ပြီးတော့မိုက်တယ်game ကလည်းဒီသူ sound effect လေးတွေကလည်းမဆိုးဘူးပေါ့လေအဲ့တော့ဒီ game ကိုကျွန်တော် Telegram channel မှာချထားပြီးမယ်အဲ့တော့ Telegram မှာသွားပြီးတော့မှ download လိုက်ကြပေါ့ဆော့ချင်နေဆိုရင်တော့အဲ့တော့ game ရဲ့နာမည်ကတော့ Battlefield 2D ပေါ့လေဒီကောင် 2D ဆိုတဲ့နာမည်အောင်ထည့်ထားလိုက်သေးတယ်အဲ့တော့ဟို 2D ရောမဟုတ်ဘူးပေါ့ဗျာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ game ကိုသွားလိုက်တော့မယ် bf.exe ဆိုတာနှိပ်လိုက်အောင်အနံခေါက်လိုက်အောင်မယ် main battlefield 2d 1.0.2 သူ့ရဲ့ဟိုအတန်ကိုဒီအနောက်ကအတန်ကိုတိုးခြင်းနဲ့ဆိုရင် page down page app နဲ့ follow တိုးကြဲလုပ်တယ်ဒီမှာ let's play currently on level 1 with 0 out of 5 kills ဒီမှာ left Let's play currently on level 1 with 0 out of 5 kills. Play mode. Test speakers. Test speaker. Settings. Setting. Exit. Exit. ဒါပဲ။အဲ့တော့ကစားမယ်ဆိုဒီ play ကိုနှိပ်မယ်ပေါ့။ဒီမှာကို level ဘယ်လောက်ရောက်နေပြီလဲဆိုတာရယ်ဘယ်လောက် kill ရှိလဲဆိုတာဒီ Play currently on level 1 with 0 out of 5 kills. ဒီ exit ကိုသွားခြင်းဟောင်းနဲ့အန်ကိုလည်းနှိပ်ပြီးသွားလို့ရတယ်။ Sorry. Okay. ဒီကောင်ရဲ့အစနဲ့အဆုံသွားခြင်းဟောင်းနဲ့အန်ကိုနှိပ်ပြီးသွားလို့ရတယ်။ Exit သွားခြင်း Exit.အဲ့အဲ့နှိပ်လို့ရတယ် play ကိုသွားခြင်းတခါရေ home နဲ့ setting setting နဲ့တစ်ချက်ဝင်ကြည့် setting menu repetition of all collision sounds on ဒီထဲမှာအထွေထူးတော့တိတ်မရှိ play running sound when your direction changes on display a quick start guide before starting the game only applies to level 1 on back display a quick start guide select gender of character currently male pressing enter on this option will toggle between the different gender options ဒါကိုယ့်ရဲ့ channel ပေါ့ male or female တွေမှာရွေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်ကိုထိရဲ့ခါကျရင်အတန်နေရာမတူ repetition of all collision sounds onဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီကြာဒါရရအသေးစိတ်တော့ပြမနေတော့ဒီလို game နေဆော့နေကြလူတွေဆိုရင်ဒီနာကျွန်တော် play နှိပ်လိုက်တော့မယ်အဲ့တော့ဒီမှာကသူကခုန quest guide ကို on high ဆိုရင် game ရဲ့အစမှတည်းအဓိကလိုအပ်တဲ့ key တွေကိုသူပြောပေးလိမ့်မယ်အဲ့ play နှိပ်လိုက် loading hello there and welcome to battlefield 2dDon't worry, I won't keep you here for too long. I would just like to give you an overview of the game. You will be playing in no time. This game is a side-scroller. This means you only move left and right, up and down. Using the arrow keys will make you move left, right, up and down. If there is nothing above you, you will jump instead. Pressing C will tell you your coordinates, along with which direction you are facing, based on the last direction you moved. For example, if you move right, your direction will be right. This affects weapon firing. ဒီမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဘယ်ညာသွားမယ်ဆိုရင် left နဲ့ right နဲ့သွားတယ်။ခုံမယ်ဆိုရင် up arrow နဲ့ခုံတယ်။ပြစ်မယ်ဆိုရင်speed နဲ့ပြစ်တယ်ဒီ weapon လက်နက်တွေကကျတော့ 1 နေ dash အထိလားမသိဘူးရှိတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကအခု level 1မှာအကုန်မပွင့်သေးဘူးသူက level မြင့်လာနေမြတ်တဖြည်းဖြည်းနဲ့ unlock ဖြစ်လာအခုကကျွန်တော်တို့က
ဟာ face တခုပဲရအောင်မယ်တုပ်တခုပဲရအောင်မယ်ဟန်ကန်းအောင်မရသေးဘူးဆက်စားခြင်းမှာ this game is a side scroller this need အဲကျွန်တော်အနာခောက်ခောက်ပြီးဆက်သွားနေရနော် this game is a side scroller this need to only move left and right up and down using the arrow keys will make you move left right up and down if there is nothing above you you will jump instead pressing C will tell you your coordinates along with which direction you are facing based on the last direction you moved for example if you move right your direction will be right this affects weapon firing to access your weapons use the number row certain weapons will unlock at certain levels the higher you go in the game pressing space fires or swings your weapon pressing A will provide you ammunition information if the weapon takes ammunition and pressing R will reload the weapon if it takes ammunition မာအေးရကိုယ့်ရဲ့ခြေစံဘယ်လောက်ရှိသေးလဲကြည့်ရအားကြတော့ခြေစံထည့် the check what is in your inventory use the tab and shift tab keys to cycle through your inventory to lose an item press the enter key and will be told if the item you have selected cannot be used အဲ့တော့ကိုယ့်အိတ်ထဲမှာရှိရဲ့ကိုယ့် inventory ထဲမှာရှိရဲ့ဥစ္စာတွေကိုတစ်ခုနဲ့တစ်ခုရွှေ့ခြင်းနဲ့ဆိုရင်တစ်ခုပြီးတစ်ခုသွားခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဟို tab shift tab နဲ့သွားတယ်အဲ့တော့ခါရွှေ့ခြင်းနဲ့ဆိုရင်အနာခောက်ရတယ်ပေါ့ဒီမှာသုံးလို့မရအောင်ဆိုရင်သုံးလို့မရအောင်ဆိုတာသူပြောမယ်In this game, there are several doors you will encounter. Pressing D will interact with the door and it will either open or close. Open doors have a higher pitch sound, and closed doors have a lower pitch sound. Enemies are also able to interact with these doors if they wish. In this game, there are several doors you will encounter. Pressing D will interact with the door and it will. In this game, there are several doors you will encounter. Pressing D will interact with the door and it will either open or close. Open doors have a higher pitch sound, and closed doors have a lower pitch sound. Enemies are also able to interact with these doors if they wish. ဒီ game မှာသူကတကားတွေရှိရဗျ။အဲ့တကားတွေကိုလည်းကိုဖွင့်နိုင်ပိတ်နိုင်တယ်လို့ဒီကောင်တွေကလည်းဖွင့်နိုင်ပိတ်နိုင်တယ်Status keys. Pressing H will tell you how much health you have. L will tell you about your current level. And K will report how many enemies you have killed in total. Status keys. Pressing H will tell you how much health you have. L will tell you about your current level. And K will report how many enemies you have killed in total. ဒီမှာသူက H ကကိုယ့်ရဲ့အသက်ကိုပြောတယ်။ L က level ကိုပြောတယ်။ K ကဘယ်လောက် K ရှိပြီဆိုတာ Status there are times you will miss important events in the game. That is why there are buffers with lock these events so that you can access them quickly and easily. Using period and combo will cycle in the current buffer. Combining with shift will jump to the top or bottom of that buffer. Using left and right bracket will switch buffers. Combining with shift will jump to the top or bottom of the buffer list. And two.message တင်နေပတ်သက်တဲ့ဟာတွေဒါတွေကတော့ online key တော်များဟိုင်းနေတယ်ဟုတ်ပြီ main menu ပြန်သွားခြင်း sk နဲ့ဟုတ်ပြီအဲ့ဆက်ကစားမယ်ဆက်ကစားမယ်ဆိုတော့ဆက်ဆက်ချင်းကျွန်တော်မှ fix ပဲရှိအောင်မယ်ဒီ game ဆောင်ရဆိုရင်တစ်ချက်တူတက်ထားမှရမယ်မဟုတ်ရင်တော့အဆင်ပြေဒါဘယ်ဘက်ကလာတယ်ညာဘက်ကလာတယ်ကိုရန်သူကအဲ့လိုမျိုးလာတာကိုမသိနိုင်ဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်စပြီးဆုံးမယ်ခုနအတိုင်းပဲ left right နဲ့ရွှေ့ပြီးတော့ပြင်ညာသွားမယ် app နဲ့ခုံမယ်ပြီးရင် speed နဲ့ပြင်မယ်ခုနကိုကြိုက်တဲ့ weapon တွေကိုနံပါတ်တွေနဲ့ရွှေ့မယ်အဲ့တိုင်းပဲသွားမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တသက်ကြီးတစ်ခုချင်းစီလိုက်ပြောတော့ခုနပြောသလိုပဲကိုကခုံပြီးတော့ပြေးရဆိုရင်ဒီကောင်လည်းခုံပြီးကိုနောက်ကလိုက်တယ်အဲ့လိုမျိုးဟုတ်ဒီကောင်တွေကဒီ enemy တွေကပုံပြီးစမဖြစ်တယ်ပေါ့လေသူပြောတဲ့အတိုင်းပြောရအဲ့တော့အနာခောက်လိုက်မင်းကျွန်တော်လောက်ကိုလိုက်လာပြီဒီကောင်တွေဘာလဲဖြစ်နေတာဒီကဟမ်โอเคโอเคဖြစ်ပေးရတယ်လောက်ဆိုင်တော့ဆက်ရလောက်ပါပြီကျွန်တော်ဆက်သွားလိုက်တော့မယ်တော်တော်ကြာသွားမှာဆက်ကောင်ကို inventory ရဲ့ဟာတွေကို tab shift tab နဲ့သွားရင် shotgun share ဆိုတော့ကျွန်တော်မှာ shotgun တစ်နက်မရသေးဘူးဒါပေမဲ့ဒါကြီးစံနေဒါ 9mm ammo ကျွန်တော်မှာတစ်နက်မရသေးဘူးဒါဒါပေမဲ့ကြီးစံနေ 5.56mm 5.52mm 5.58mm 5.10mm ဘယ် coordinate မှာပဲ enemy ရှိရဲဆိုတာကိုပြောတယ်။ဟော C ကကြတော့ကိုယ့်ရဲ့ coordinate လက်ရှိရောက်နေတဲ့နေပုံညာအောင်ကြည့်ရအောင်။ And ဒီမှာ D coordinate မှာ enemy တယောက်ရှိရဲ။ And ဒါဆိုရင်ဒီမှာတယောက်ဟောမင်းတို့ဒါ F1 နေပြီကြည့်ရအောင်။
the door 600 to 602 as it opens. 740, take the door 500, not letting it lock. Not letting it through the door 585 kids. Enemy at 543, free with 282 health in their fist. Enemy at 470. Overview 152, 2. 900.01,000. You are currently level 1. You are currently level 1. You have 1 kill on this level and you need 5 kills to advance to level 2. No enemies in range of your fist. Door 300 to 302 has been opened. Come on, quit it. No enemies in range of your fist. No enemies in range of your fist. No enemies, no enemies in range of your fist. Go ahead, range 10 my shit la, GG. No enemies, no enemies, no enemies. Genius. Go, let's see, guy, now. What the name is range 10 my account to come out, shiny la, GG. E, genius. No enemies in range of your fist. You just need to have leveled up and you are now level 2. Level 2, yeah, why? Each time you level up, your max health increases by 100 and you receive additional ammo for the weapon you have drawn when you leveled up, assuming it is a melee weapon. Level 1, why? Level 2, why? Go. Kind hare. Let's see, kind hare. The net, it was cheese and a booyah lame. Level 2, why? The guardia, the apodo lame. On certain levels, you will also unlock new weapons. For example, you have just unlocked. Weapons aren't the only thing you will unlock though. You are also able to unlock additional features or even use items that you were not able to use on prior levels but were still able to collect. For example, speaking of items, now you have unlocked items. And I can't copy to items. You'll make a dim sound to pick up an item, simply walk over it. My item ni... The item ni ya jara tu atan lemi ye eri niyao. Do keep in mind that enemies can also pick up items. If they pick up health drinks and they have low health, they are able to drink them just like you, so be careful. Item. Shotgun magnified health drink 1-4. 5 health drink 1-4-4. Silly man, it's all in. 215-0. 1128.0 over 100%. This weapon. No enemies in range of your handgun. One enemy, enemy. This weapon still has 3 out of 18. 181-0, facing right. Ma benya leya chara shift left, shift right ne le. Kua bewe yao ni yada ne nyawa gu le bie chen shift right ne le bie bie lu. 1.6 out of 18, 19. No enemies, no enemies in range of your handgun. No enemies in range. One enemy. This 1072.0 left.
Bow enemies in range 11 out of 18 5mm ammo. Bow enemies in range of your handgun. One enemy. This level 6 out of 18 9. 200. Level 3 away. You might as well spear. Spear point away. Out of 35.56 millimeters ammo, one enemy.
This weapon still has ammo. They have a 35.56mm ammo loaded and 335.56mm ammo left. You have built a total of 35 enemies. You are currently level 4 and have 5 kills on this level. You need 50 kills in the next level 5. No enemies in range of your rifle. No enemies in range of your rifle. One enemy's enemy alive. No enemies in range of your rifle. No enemies in range of your rifle. One enemy. This weapon still 21 out of 35 points. Two enemies. One health drink. Shotgun 957 health drink. 1131.013. 1131, you are currently level 4, you have 17 kills on this level, and you need 20 kills to win. 25 out. This weapon, low enemies in 15 out of 35.56 million. This weapon is locked. Sword. Main menu, choose an option with the up and down arrow exit. โอเคเดี๋ยวเราสวยเนาะดีเกมเนี่ยปะทะโลตัวเดียวน่าเลยไม่รู้ทําอะไรเออจนเราดีเกมรู้ซ้อเพียงโนคอมเมนทารีนี่แหละเต็มไปอยู่เนาะโนคอมเมนทารีอ่ะเนี่ยจ๋าๆเลยซ้อไปมั้ยบ่อะคือว่าเราดีเกมโหเนเน่ซ้อได้ล่ะซ้อได้ออนไลน์เว้ยจนเราเปล่าๆอ่ะဖြစ်တယ်တော့ဘောเนาะ နောက်ပိုင်းမှာဆိုရင်ရှော့ကန်တို့နောက်ဂရနိတ်လောင်ချာတို့အလိုမျိုးလက်နက်အသစ်တွေရအောင်လာမယ်ပြီးခုကလူတွေနဲ့ဆိုမယ်နောက်ပိုင်းညာရင်ဆက်ရုပ်တွေနဲ့ဆက်ရုပ်တွေပါလာမယ်ဟိုလေအဲ့ကောင်တွေပါပြည့်ရမယ်အနေထားဖြစ်လာမယ်နောက်ရန်သူတွေလည်းအများကြီးဖြစ်လာမယ်ပေါ့အလိုမျိုးဒါကိုယ့်အကူဆက်ပြီးစော့ကြည့်ကြပါအဲ့တော့နောက်ပိုင်းညာရင်ဟိုမှာစတိုးထဲမှာလည်းပစ္စည်းတွေဝယ်လို့ရပါလိမ
ည်းပြကြည့်မယ် Yes, items view. Desktop list debut. Debut professional. Run dialog type the name of a... Selection remove. Text unavailable. AA. Items view list. Items view list. Anigram not selected one of... TBR. Items view list. Last week proofing expanded. Blindhelp.netalienoutback. Flexware. Battlefield 2D win.zip 20. Battlefield 2D win. Items view selected. Items view. Last week proofing. BF.x4046. Main menu. Battlefield 2D. SD play currently on level 12 with 10 out of 60 kills. ဒီမှာဆိုကျွန်တော် level 12ရောက်နေပြီအဲ့တော့ level 12ကျရင်သူကအကောင့်60တက်မှ level ဟိုတက်တင်းရောက်မှာလို့လေဒီမှာကျွန်တော် store ကိုနည်းနည်းပြကြည့်မယ် level 5လောက်ကစပြီးတော့သူကကိုမှ gems gem နေရှိအဲ့ gem ကိုသုံးပြီးတော့မှ store မှာပြည့်စည်ဝယ်ရမယ်အဲ့တော့ဒါကျွန်တော်နဲ့ cover ဖြစ်အောင်လို့ထပ်ပြကြည့်ရအောင်ဒီကောင် levelနောက် level ကြီးဆိုင်နောက်ဆက်တနတ်တို့အဲ့ grenade launcher တို့အဲ့ဒါကြီးထပ်ပြီးရသေးတယ်အဲ့တော့ရန်သူတွေလည်းပုံကြီးမျိုးစုံလာတယ်ပေါ့လေအဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာ net for ကြီဒီမှာဆိုရင်လက်နက်အစ်စ်တွေရောနောက်ဒီရန်သူဘက်ကဟယ်လီကော်ပတာတွေနဲ့ဟိုရန်သူတွေချပေးရတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေပါလာတယ်ဒီမှာခုန Jam ဆိုတဲ့ဟာကိုတုံးပြီးကျွန်တော်က
store my PC here where I'm. I'm so short can pal. ဒီဗီဒီယိုအားလည်းပါပဲကျွန်တော်တို့ဝေဖန်ချက်မြှင့်နေရှိရင်ကောင်းမှာရေးပေးခဲ့လို့ရပါတယ်နောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်တွေ့ပါမယ်